Wothat langsu serdihu na klamalong karbi hongharia maya tumpen Joint Executive amai kipaman pon. Nijang karbiang long lakhai si duwar amla constituency ke parlo wothat langsu serdihu na klamalong pini niphai ingkoi ra trokarni karbi hongharia maya tum Joint Executive amai kidopon. Kosonsi karbi hongharia tum alama ki pindeng sumpot kapachan ponthek jima lapen non kewangji mati jonga chikro ni phai inkoira phoarni kosonsi bangso mai ke pachun ponthek jima pu lahai hui alam chithan chipari pon labangso karbi hongharia mai ki do ponalong lamrai ke chingwai pon ateng ke non kewangji mati jonga chiklo ni phai inkoira phoarni si karbi hongharia mai amai pi bipon popusi than pachini pon lapen labangso mai karbi hongharia mai amai phu James Singh Ronghang, Ahin Pen Patir Ponsi, Longkiswar Pangchu, Konchun Bang, Finance Secretary Ajit Ronghang, Lapen Ongdungarat, Kicheki Dingatum, Do Anchitong Dun Ring Tisi, Ing Sam Jin Pen, Chinki Chetan Pon, Wothat Lang Supen, Koya Tisu. Lipai Inkorat Frog, La So Chiklo, Matiyong Chiklo, Inkorat Frog Pini, Bongkurani, Nilitum. Karbi hongharia may pen Joint Executive Committee niltum chehang si pinimai pido ponlo na penamai gedo chingwai sayang wado ming samjin kansin tum pichun ponlo chingwai ponalam tige lalo karbi honghari adhorom ajutang kireng ponangji wa farman si niltum chingwai ponlo deng ponlo lamrai soni so phama lamrai niltum dak chingwai ngbo masi chekroi sar masi niltum ri ponlo Jadi kebang jelang apor sami akhai tin abang putin akhai tin unta metang adhorom do si ajutang do si non ilitung lo karbikur por unta metang ajutang ke honghari adhorom hiloku ajoy ni pensi reng nangji dhorom reng nangji pofarman si ilitung dak pine amai ke papen samjin bet chonlo kebang jelang apor sami Kiklaim kita ma apor hut jat asai ngedeng le klaim pon pusitame dihina hinda kenang sok lasi dihina hinda koson man si pangcu pon thegi ma laha alam the puthata tiltum insan jin man chewai pon si lamrai niltum ripon lasi kebang jilang apor same niltum dolang non kebang jilang iru rang sena sarpo karcho tarik ingko rapo aciklo ke arkoe ciklu la so ani dak ruang sena sarpo han karcue farmanta nil tungda chingwai pomsi koson pensi patun pon thegima laha alam thea puthak nil tung chewe pusi insan bin laha alam raita nil tung ripo si ahoklo nil tung non kidobong nilia serame non karbi hongrea me ke pining pensi nili kedeng donang meipu central committee meipu lo si kebang jelang apor sampai unan ke natum ning si ingkin si kengkam si kengkun si cora pepensi ni tum kang tempon pu sini tum lam thich chak si pinya mai keng samjin pu tum lo